Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Sanmdi le 24 Out. Nou demar bilten avek bann gran tit. Kongre Parti United Seychelles in aprouv Msye Danny Faure konman son kandida pour eleksyon prezidansyel ki pou fer lannen prosenn. Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later in prezant en group dimoun lakle pour zot lakaz Perseverance. Kouran in preski tabli La Digue, la ki en dezyenm zenerater in konmans marse laba. E lo kote enternasyonal, Prezidan Brezil in deplway larme pour sey tenny plis ki 9500 dife ki pe devaste lafore Amazon. Nou aprezan al lo bann detay. Msye Danny Faure i kandida prezidansyel Parti United Seychelles. Parti ti aprouv son nominasyon okour son 33yenm kongre ki ti fer kot lasal konferans SDC apremidi. Msye Faure ti le sel dimoun ki ti'n anons son lentansyon pour debout konman kandida prezidansyel sa parti. Msye Faure, ki ti adres kongre, in dir ki napa nanryen ki fer li per. Mon'n pran mon responsabilite, mon'n fer mon devwar konman en patriyot. Mon'n tenir for, mon'n aprann navige kont kouran, e wi, mon kontinyen pri pour botan. Ler zot ti kriy Danny out, Danny ti kontinyen reach out. Akoz Danny krwar ki dan Sesel e dan parti United Seychelles, no child of Seychelles should be left out. Ser delege, leksperyans sa 3 an in fer Danny pli for. Mon kapab asir zot ki nanryen pa pou fer mon per. E nou pou pas lo en reportaz pli detaye dan en prosen bilten. 64 fanmir in konmans antre dan zot nouvo lakaz Perseverance, sa i kat blok avek bann unit trwa lasanm. Prezantasyon lakle pour sa bann lakaz in fer dan prezans Prezidan Danny Faure e plizyer minis ki ti enkli minis responsab pour labita Pamela Charlette. I fer bokou lannen depi ki Nathalie Didon pe esper en lakaz trwa lasanm. Avek senk zanfan, i dir ki son sitiasyon lozman ti tre kwense. I dir ki sourir ki i vwar lo figir son zanfan ozordi i ase pour fer li ere. Parkour i en bon pe difikilte, avek bokou fristrasyon, avek bokou defayans ki annan i demann ou give up, me selman avek lagras Bondye toultan i montre ou pour dir ou bezwen kontinyen, pa les lebra tonbe, en zour kekfwa ou rev i vin realite. E la ozordi sa zour in arive. De trwa letaz pli ba dan sa blok flat, Sandra Confiance ek Paul Dubois pe aranz zot nouvo landrwa. Nou kapab dir en gran mersi ki bann la in kapab ed nou pour nou gannyen. E ekspekte ki lezot dimoun ankor ki'n gannyen, mon espere ki zot osi zot a kontan pour zot kapab ganny sa nouvo lakaz. Petet ki zot ava anmenn li byen. Mon ti santi mon kontan. Apre 4 an ki mon ti'n ganny en let pe espere, mon santi mon happy pour mon ganny mon lakaz. Zisteman, bann lezot fanmir in osi ganny zot lakle yer. Sa ti dan en seremoni kot Minister responsab pour labita in ofisyelman met responsabilite sa bann lakaz dan lanmen lazans ki zer bann lakaz gouvernman, PMC. Sekreter prensipal pour lakaz, Dennis Barbe, in apre donn sa bann fanmir zot lakle. Minis responsab pour labita ek lenfrastriktir, Pamela Charlette, in dir ki gouvernman i ekspekte donn ankor lakaz avan lafen lannen. Disi Desanm, nou pou temwanny louvertir set lezot lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa i reprezant 178 unit a en valer anviron 161 milyon roupi ki pou vin a dispozisyon bann aplikan aktiv sa bann distrik respektif apre ki zot in pas dan sistenm pwen. Konstriksyon pour sa bann lakaz in konmanse depi lafen 2017. Bann fanmir ki'n ganny sa bann lakaz i bann ki ti deza dan bann lakaz de lasanm tanporerman, me zot ti bezwen en lakaz pli gran. Dapre Sekreter Prensipal pour Lakaz, Denis Barbet, i fer plizyer lannen ki sa bann fanmir pe espere e ki in ariv zot tour pour ganny lakaz. Parmi sa 64 fanmir, i osi annan ki ti dan bann lakaz prefab, osi lo en baz tanporer. I annan zot ki'n fer 5 an la, e nou bezwen kapab dir zot pour dir, be, ou bezwen ariv en destinasyon final. Nou pa kapab kit ou lakaz tanporer, lakaz nouvo i donnen, nou bypass ou tou lazournen. So nou bezwen donn zot sa solisyon final pour zot kapab dir, be, OK, la mon kontrol mon lakour, e mon pou fer peyman pour mon ganny mon prop lakour en bo zour. E nou osi nou konnen pour dir bann lakaz prefab, i annan ki annan serten pti defects avek, ouswa i annan bann serten diferan kalite problenm. E so nou bezwen fer sa bann mouvman e servi sa bann lakaz prefab konman nou lakaz tranzitwar pour bann proze ki annan bann relokasyon, par egzanp, proze Corgat Estate. E nou pe profite osi pour nou kapab tous enn de bann sit dan bann distrik, par egzanp Saint Louis, kot i annan bann sit ki dimoun ti lo la, pour nou kapab met zot dan bann lakaz prefab pour fer redevlopman. E in the meantime, whilst ki nou pe fer tou sa la, nou osi gouvernman nou pe etidye en dosye pour nou kapab get egzakteman ki nou plan lonterm avek sa bann lakaz prefab, si nou pou phase zot out gradyelman, pour nou kapab ranplase avek bann unit ki pou vin permanan. Apre seremoni prezant lakle, Prezidan Danny Faure ti fer en vizit kot bann fanmir dan zot nouvo lakaz. PUC i dir avek larive en dezyenm zenerater lo La Digue, pe ekspekte ki zot pou kapab fourni 100% elektrisite lo sa zil. Toudmenm, i posib pour annan lenteripsyon par rafal akoz serten travay reparasyon pou bezwen ganny fer lo sa de zenerater. Depi ki sa kab soumaren ki fourni elektrisite lo La Digue in andomaze, lamwatye zil ti san elektrisite. Landrwa ki'n ganny plis afekte ti Anse Réunion e L'Union Estate. Depi ler in met sa zenerater la yer, avantyer, e nou war en gran amelyorasyon. Nou pe ganny kouran, pa ankor koupe actually la. Pe donn nou en pe, sakenn en pe. Be selman, bon, nou pe ganny difikilte akoz nou bann prodwi ki nou met dan nou friz pe gate, nou bezwen pran zete. Elektrik in retourn ase normal, kekfwa nou a ganny koupe en 2 erdtan, apre i a retournen. Kout nou en ta larzan, e in kout La Digue en ta larzan, e se pourkwa nou lasosyasyon in war, in demann, in ekrir en let pour Msye Morin, pour dir zot ki'n fer problenm, zot ki pa'n manage sa zafer elektrisite byen, alor i annan en konpansasyon pour zot pey dimoun La Digue. Gannyen apre, nou pou ganny li byen normal, en, nou napa sa pasyans, en, nou di, La Digue nou difisil. Premye zenerater ti ariv dan Goulo Dimans e ganny enstale pli tar e ti ganny met lo laliny Mardi. E la PUC ti kapab fourni trwa kar zil ki pa ti ankor ganny elektrisite. Dezyenm zenerater, li, ti ariv Merkredi e yer apremidi ti ganny met lo laliny distribisyon pour donn larestan konsomater kouran. Depite Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, i dir ki aktyelman elektrisite lo La Digue pe mars lo de sistenm. I annan en bout ki ankor pe ganny lo sa vye kab depi avan, sa vye kab ki antre La Passe. Mon dir li vye akoz i la depi plis ki 30 an. So li pe anmenn en bout demann La Digue, nou kapab dir anviron en tyer demann. Nou'n enstal nou sa de zenerater ki pou kapab anmas larestan demann La Digue. Nou pe mars zot izole e nou pe fer mannyer ki tou dimoun La Digue i a kapab, pour konmansman ozordi, at least, resevwar kouran en pe pli long, en pe pli regilye. Toudmenm, PUC i dir ki pandan moman kot pou annan lenteripsyon elektrisite. Pou annan lenstans kot nou pou bezwen fer enteripsyon lo zenerater, fer en maintenance, sanz filter, sanz, check, fer bann condition check. I pou fer ki pou annan lenstans kot nou pou bezwen enteronp en pe, me selman i pa pou sitan parey nou ti pe eksperyanse avan nou kapab anmenn sa de zenerater isi. Nou esperon ki sa de zenerater a mars byen. Nou hope ki nou pa ganny okenn breakdown lo la, e parski letan pour le moman pa dan nou faver pour nou kapab ariv kot sa kab pour kapab anmenn li pour repare ater Lil One. Van swet i ranforsi ankor, e nou pe war li difisil, kanmenm diver i ale, ankor vreman difisil. Travay pour ranforsi kapasite sa de zenerater i kontinyen dan bann zour ki pe vini. Fondasyon Stroke Sesel in fer zot premye rankont anyel. Sa fondasyon ti formen Fevriye lannen pase avek bi sansibiliz dimoun lo danze stroke, son sentonm, e osi donn sipor bann viktim e zot pros. Stroke oubyen latak laservel, i swa ler en lavenn i bloke dan en parti lanmwel e disan pa sirkile, oubyen se ler lavenn i pete dan lanmwel ki fer lemorazi. Toulede sitiasyon i fer bann bout lanmwel mor, e sa i kapab fer en dimoun paralize oubyen menm mor. Fondasyon Stroke Sesel, ki'n formen pour sansibiliz dimoun lo danze stroke, son sentonm, e osi donn sipor bann viktim e zot pros, ti zwenn pour zot rankont anyel. E la zot in diskit plan sa fondasyon. Nou menm aktivite ki nou'n fer dan lepase se al vwar door to door bann dimoun ki'n ganny latak e zot fanmir, ki mannyer zot pe cope, e dan okenn fason ki nou kapab ed zot, sipor moral, fizik e tou sa, e spirityel. E osi aport nou kontribisyon, par egzanp, ki si nou bezwen fer bann rapor pour zot, pour vwar zot sitiasyon ki mannyer i ete, si nou bezwen lyez avek sosyal oubyen avek Minister Lasante menm, sa nou pe fer li, wi. E zot pou kontinyen sa, i lo zot plan? Wi, wi, sa i lo nou plan primordyal, wi, pour nou fer, avek bann awareness e sansibilizasyon vizavi latak, vi ki la nou konpran ki latak i pe ogmante de zour an zour, wi. Me i annan osi latak leker, me zot Stroke Foundation ki stroke i latak laservel. Petet eski zot osi pe konsider donn sipor pour parey bann dimoun ki ganny latak leker osi? Wi, mon sipoze wi. Firamezir nou war ki sa bann dimoun ki ganny latak leker osi, zot osi zot bezwen sa sipor. Savedir si zot vin kot nou, zot tap nou laport oubyen nou osi nou ava annan sa sipor anver zot, donn zot sipor. Kontrol tansyon ek dyabet oubyen evite devlop sa de kondisyon, i kapab osi redwir risk en latak laservel. Bann zenn ki enterese pour etidye Malezi in kapab konn plis lo diferan liniversite okour oubyen kour ki zot ofer dan en lafwar ki'n fer ozordi. Sa i dezyenm lafwar pour sa lannen kot reprezantan sis liniversite Malezi, enkli APU, SEGI e Sunway, kot bokou Seselwa i etidye, ti la pour donn lenformasyon bann ki ti enterese lo sa bann liniversite. Fadil Ruho Mutali, direkter Malaysian Education Centre ki baze Maurice, ki anglob tou liniversite Malezi, i dir ki de plizanpli i annan bokou Seselwa ki pe swazir pour etidye Malezi. Today, there is almost 200 Seychellois who are currently studying in Malaysia. And the feedback that we've got from the Seychellois is very good. We organized events for them in Malaysia. We did the futsal championship where we got all the Seychellois around across Malaysia, but most of them are in Kuala Lumpur area to participate. We even have a video for that. All right. So we assist them from the moment they decide on the course that they may be interested in, to the moment they apply to get their offer, to get their visa, to get assistance on their accommodation, airport pickup, and in Malaysia, we also assist them in case they need any assistance over there. So we've seen that Seychellois has blend in Malaysia very well. Nou kontinyen avek nouvel. I annan Lotorite Por ki oule asir manm piblik ki sa bato ki dan labe Anse La Mouche i zis en bato ki transport veikil sorti lo lanmer pour anmenn ater. Sa lotorite in dir ki sa bato in ganny lotorizasyon pour mouy dan sa landrwa e ki zot pa ankor ganny okenn problenm avek. Par kont, i annan peser dan sa rezyon ki dir ki sa bato i en lenkonvenyans. Bann lasenn koton, ou kapab fikse li a 4 an. E sa, napa 6 mwan, nou pas avek bato, nou'n kase. E la, lasenn napa lo market ankor. Peser Henry Baralon i rakont son sor. Problenm ki fer fas avek depi ki sa bato in dan labe Anse La Mouche, en bato ki i annan lekipaz abor. I dir ki i pas dan sa menm tourman sak fwa ki bann pti bato i sorti avek sa bato pour al lapes. Ti annan de pti bato, zot ti al lapes lo la, la konmela mon annan senk. Prezan ler fer levanter, zot domaz mon lasenn, zot domaz mon kazye, zot koup bwe kazye, akoz zot annan bato, zot annan trwa masin 300 lo la. Bato i vit, demwazel pa keksoz, pa ki peser i konplent akoz zot al lapes deor. Zot vini, zot pa gete si annan bwe devan zot, zot pas avek masin ladan, zot demaz bon keksoz. Prezan ler mon sey al abor pour kaptenn pour eksplike. Prezan zot dir ou en bato militer, ou pa ganny drwa koste abor. Mon bezwen tir kazye deor, met anndan. Akoz pa kapab zot demaz ankor mon kazye, akoz kazye i kout ser konmela. E mwan menm mon konplent kot SFA, parey mon demaz mon lasenn, mon kazye. E kontinyen antre kote gos, sorti kote drwat. Mon pa ganny repons. Msye Baralon i dir ki i bezwen fer depans pour rod lasenn pour ranplas sa ki'n kase souvan, e enn sa lasenn i kout 4000 roupi. I parmi plizyer lezot peser ki pe fer fas avek sa problenm dan sa rezyon. Dapre Lotorite Por Sesel, sa bato in konmans vin isi depi 2010. Labitid i reste pour en pe letan isi, apre i ale. Dernyen fwa ki in vin isi i an Zen 2017, e ziska prezan i ankor la. Sa i pli bokou letan ki in fer isi. I toutafe normal, i annan plizyer lenstans kot bann lezot bato in vini, in reste pour en peryod sitan long. Me nou, sa ki nou fer sir ki i pe respekte tou bann regleman nasyonal, enkli Lotorite Por, kot i pe pey tou son bann port dues on a timely basis. Baze lo son Certificate of Registry, i en landing craft, savedir en support vessel. Son owner, baze lo son Certificate of Registry, i en businessman ki baze Dubai. E i pe ganny reprezante isi par en local agent. Msye Brutus i dir ki ziska prezan lotorite pa pe rankontre okenn problenm avek sa bato. I dir ki sa bato i baze dan labe Anse La Mouche avek konsantman Lotorite Por. Ofisyelman, nou pa ankor ganny okenn konplent sorti kot okenn lazans, endividi. Ler bato i vin Sesel, i annan diferan pwen demarkasyon kot i ganny lotorizasyon pour li baze. Eden Island i en yacht marina kot i ofer bann servis adisyonnel, parey bunkering, sekirite e tou sa. E i annan bann lezot pwen demarkasyon osi kot bann bato i kapab ale. E Anse La Mouche i enn parmi sa bann pwen demarkasyon kot sa bato i baze e ki parfetman legal pour li laba. Lafen sa bilten nouvel pour tanto, me avan sa, nou repas lo bann gran tit. Kongre Parti United Seychelles in aprouv Msye Danny Faure konman son kandida pour eleksyon prezidansyel pour lannen prosenn. Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later in prezant en group dimoun lakle pour zot lakaz Perseverance. Kouran in preski tabli La Digue, la ki en dezyenm zenerater in konmans marse. E Prezidan Brezil in deplway larme pour sey tenny plis ki 9500 dife ki pe devaste lafore Amazon. Nou remersi zot pour bann ki'n swiv sa bilten e bonswar.